isolation ward along kedo Babu Hanse bang soper thepen chi otanglo. Mohila Congress pen BJP kaching bedo na puthak kachi putot alam ki non puan ta klip klelang. CM Tuliram Ronghang Ahin pen Kisoki Uni Atumapan Kirap Kapajer. Kardom Peniprantam Bertalang Penili Samijili Hansapi, non Bertang Tonpen Arjik Tha. Mahamaya constituency angkang aro den arong jongthung ahavara long kedo kamoy terang arong amekar karlitang Babu Hanse corona ke soke longpen wosik ni phai ingkor rathok se anengwe ahem thonun koklo bonta kopai ke langno hem ka chile anengwe matsi bangso perthe pen che otekang buplo karlitang Babu Hanse bangso perthe long kedo bomahot det piangkang corona wor ki umploba porhot kopai ke langno arni ki phodon lokajok corona ke so cholong don lokno Hanse sangho corona ke soke do kokajok Dipu Medical College and Hospital isolation ward along Dipon koklo alangli isolation ward ke do bomahot doctor atum COVID-19 ke so do ave ang thekilang jeaphan se langpon bomse kedamtang wo signify cretrox si arni abangke doctor atum se ke langpon thuhot corona ke so kabe negative ang theklong se aheman pachedam toilo Bonta isi kamang humimi alama bangki Hanse sangho ahem nang chile rockpen hembang isi lepen rong isi atumapan pasung tekang ke puajok ahem ahidi angbong menduso ahem alongse sangdamlo Bonta kupia ke so ke dolone tovejer do apor arong chboy juido Karata tum namo terang arata tum kadu ko bi mangkong so si do polo ka keri pen tenglo uputon si labangsu kititeng arkum ke plong puma walam pen Rong asar tum tak kadu we mang huprong son si dolo mekar asar kadu we risu jang atum same mang huprong son si dolo lazini litum karbing long life pen pedo lam katini ji phan alang litum arong si bang iglo we si alang di cewang we aju it dia malong si it dia malong si da nang le no nge nang le kan we ta ingkang ke dia son hale yo ar se ingkang se son no ada bang ke ada par jilok ma chu wajhe si jilok no nan bang ke ni tum bang ke suspected bang ke non ke tangklong COVID-19 disease ke Voita hai yalo Bonta ning oi mimi alama bangke apran kidam jui abang phuaphan maduta ora bang ave detlo Bangso jok denarong primary center lapen Havar ke hat medical team satumpen ahok pet aberta longponsi addimalongan palidonlo Bonta ki thidang arpum ke ora bang ave deta joksi Sai jok je JCB hangse ititang abang arpum long lepip nang koklo. Recruit fee Cleon Truck 2020 alang li fan report la daga report ating bulate positif ang thek siklang lo aki sudu pusi klang lo la pen ke aku alang li fan test thulo ba ang thek ka plang dak je fan lang thulo second simple boba tari ingko rahini Cleon Truck hutilang lo langsung hutta aku positif pusi ba kisu du bom lang pusi klang lo sita me kitom pakai test thua bang sampul bang ke taring ko rapko Cleon Truck 2020 langsung ni report bang ke alang liphan ke negatif ciklang lo mane akisu ave pusi ang theklang lo lapin ke nitum la discharge puisi protocol do nili thum phanta 72 hours angbong ba nini angbong yung si la pan negatif lang tu blote la ke la so pisu ke abelo pangi discharge pin lo la so aro protocol la pense arondo la so arona teng pensi alang iphanta akisu abelo pu ipu medical college ba mitu medical college and hospital longpe alang iphan nangtoy Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live Karbiang long ahem pialong non hejong Mohila Congress abitong atum BJP asong along kaching bedo na jok song hijan so arlo ang bong kachiputot kacharbok alam the non puanta klibon isi hangjo hanghaisi do bomlang
Lason si Korkanthi constituency Ahawaralong BJP Klembang Piatum Pini Pongbirek Ramsing Terang Arong Lilima Terang Pia Hemalong Perang Kiamai Kangni Nilitum BJP Asongalong Kiduntang Pongni Pongthom Lupu Korkanthi Mohila Mondal Congress Committee Amaipi Moina Terangpi Rara Thengno Akoy Kewanke Ahokalipusi Perang Kiamai Long Pachinipon Nanglitum Han Najopai Kedamtang Usik Ingkoi Ratrok Arni Korkanthi Mondol Mohila Mai Pi Moina Terang Pi Ahin Pen Kaning Jepon Alam ke Ahokali Lapen Angkurave Apolong Ave Alando Athema Nilitum ke Nilitum Hanang Kipu BJP Keduntang Batahinilo Pusipu Alang Lilampa Klang Bon Sitami Nilitum ke BJP along ke Mars Dun joining program ke Endun ke Nilitum ke Tak Busik Tari Ingkoi Rafli Arnisi Nilitum ke Mars Dun Congress asong ban kachi unang koklaki Congress along kacharipon asong japi atomapan ning kachi thekavia joksi Congress penchi osi BJP along chingbe dun thunang koklong anparta Karbianglong Autonomous Council CM mate team Karbianglong ke Japon tuliram ronghang ke Japon akemi kaching tur amu ke claim kaching barpon thek ning kang samjat a joksi BJP along kingkam ti Jordan thupo puse pherang ke amai along lilimai terangpi lapen ari sanghwa tumpen pachinipon Talo Nilitum Tarik ingkoi rapli arni Nilitum BJP ke Mars Dun ke Nilitum Phan Bangle Nilitum Hai Ningna Parung Pon Kali Athema Non Dobom Council Tim Karbianglong Alangli Ake Hai Tuliram Rong Hang Sar Ki Japon Ki Duk Kila Kaphan Kilang Pon Thek Mate Rong Rup Ali Puduli Baang Ton Pen Ki Duk Kisung Hudon Alangli Karjab Dun Thek Kilang Dun Ki Me Ajok Si Nilitum ke Labangso Congress pen kache open Nilitum BJP along si puthot ining kang samajok si Nilitum ke Mars Dun lo lasi kasang terang pi baido sitame ahok lo kedamtang ke Congress along alangli district amai phi lo alangli ke claim chepaduk pik bon sitame ko pia potong non BJP kidun malake monon nili sitame ang than lo ke claim pon BJP a party ke non Nilitum MLA election sitame Nilitum dun de sitame lake hai elo sitame Nilitum ta ningkang sampensi ako puthot Nilitum ta alangli kasang terang pi mate Nilitum isiwera party lo lasi non alangli council long ke phaim pu pon sar tulilam rong ha ke hai ke Japon ke me ajok sinilitum ke pini BJP along Mars Dun lo Dongmuka pen Samsung inti Karbianglong live non malom so dhina mopan bertang tan panik sinang Dihina mopi puthat betar jupon thik lona Assam Police pen armu oksotum Qatar lebasai ke dengahut choke hola panjana long inut PDC ke area commander aphan nebing nang ponlong Karbianglong along PDC ke chepa changbom pojoni Assam Police lepen armu okso mate army atum pardon rampen Qatar lebasai ke dengahut penangan PDC ke klembang atum aphan resim kang tangpen pen nebing nang ponlong lo Lason se kedamtang wo signify ingkoi runner ke parni armu okso pen police atum chelang rapet ki retar lebasai ke dengahut Chokihola Police Station kaparlo panjana long inut PDC ke area commander phan nebing nang ponlong Kaching nang long check area commander amen ke panjan poisa ingtia rong amekar Sansiram Teron asupo Bonet Teron Cheparjan Waisong Teron pusi pangthek Anparta alangli arideng pen remote control IEDEC lapen PDC ke tangka ke hang alu longpon Aprang kaching nang long tang PDC ke atumapan nang kipaja ponle na tengsi pini area commander aphan sitami neping nang ponong lopusi police lepen armu okso tumpen pachetak pon News Text Report Karbianglong Live Karbianglong Autonomous Council CM tuliram ronghang ahin pen cancer ake sola pen akeng kaching lok rup atumapan tong sekot se kachilang japan tangka akerap kipidun
Birthday long jerpo jerpita ake milapen ake hinodo. Horok ke choki jona porahot nangkachi river ajerpole ahoket ajerpokali. Jerpo pulote kisung ke boyahot nangkachi rabdon ajerpo henlo ahoket ajerpo. Bonta non ke do bom Karbiang long Autonomous Council CM Tuliram ranghang alang lila puson ke plaka vepinsi songalam RJC kopi ke so lapen akisung lopusi arjudun chotpen akisung mate keso ko anse ke tanlo mapu klarda kalam tarlebdun pen khai dhoram lapen songalam pavepin pen kedamtang arni sitami ki ongdung ki dukkela karata tumaphan keso ki un epen chenglok kisung ke boya porhot kachirap chito pidun bomlo. Lason thak thak se pinile thota dipu rongkangjang mohori dera ahem kido khonsing terang asopo Augustine terang aphan sitami alang liphan pangthek thek the agare kapatong tekang phet penajok akeng chinglok ruplo bangso pathak Karbiang long Autonomous Council CM Tuliram ronghang berta long donsi Karbiang long Morning Star Football Club Academy Principal Diganta teron aphan pin khatsi dowai kachenam japhan suri kya patangka kera papidam toilo Halapu matepung bithilang so amekar langtuk hanseachor basanti tok bipia phansitame cancer ke so penajok aok kang dokalong amek dokok bu aberta long donsi tongsakot ke so kachelang ijia phanpura CM Tuliram ranghang ahin pen surikre phatangka kerap pajardam. News report Sarjip Kathar Karbiang Long Live. Inglong Thepo Student and Youth Development Committee Pater Piponsi Kedamtang wo signify inquire thoksi ani rong tukong mensing hanse arong along HSLC pen HS asatlang ang thekimi ariso ejanga tumaphan karchola pen chirok tokamai kapadupon Loke Charlie ahin anso se aning kerong dun thekjia phanpura Inglong Thepo Student and Youth Development Committee Pater Piponsi Kedamtang wo signify inquire thoksi ani Phuloni constituency kaparlo center ahithi pen kahilo kilometer krep hosose Inglong ahavar rong tukong mensing hanse arong along non hejong HSLC pen higher secondary asatlang ki undun ariso ejanga tumaphan karcho padoponsi chirok tokamai sitami padopon Gobin ingtika tharpen kachepahem phu karcho mayalong satlang ang theki undun abang phia tumaphan hirjumi pajer ponsi kachitongdun alohi atumpen kaningje pona tengke mithang inglong along rialong lokacharlia dimmate school college ka vederajo lokacharlia hin penangan paphidun hop asonsi chethek pononglo lasinon eprangke bang ji arni lokacharlia hin ka paprangdun thekje aphan ilitum kabor ipado ponang popusi mayalong chethanchimung padopon News Desk Report Karbiang Long Live. Pini Prime Time berta kelopon sekang tonigla do methakmi kardom.